Botor bokan kemesenji aphan lori sarpo arnam aphan kethok kejirpon. Three Star Sikari Ingti arong arat atovar prapjin pen kepatang serakji aphan MLA Dorsing Ronghang aphan kachiningri. Uttar Borbil Kalibari along humkre nerkep akulat ahem me kechohok vai cheplangdet. Karbi Anglong District Labour Union atum kangdang amei kedopon. Dillai Police Magistrate Doctor Advocate rong asar amei lapen KSA atum chelangsi child marriage aputhak cheroktok amei Dillai along kapamanpon. Birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Tan Sub Division angkang along botor bokan kemesen pen hidi asok kecho-e longji aphan pura pini niphai 11 arni lakha 22 Sarupathar MAC constituency Borlai Hanse Piti Adong arong along arnam arni aphan kachepame mati lori sarpo karkli bangso along prekjam athan thili arnam aphan thokjirponlo. Lasonsi than thili karkli akurusar atum nangkapachinidun, vomut vokan hanve longhong vokak lapen langthe langpong anta mesen pusi kurusar atum pen thanpon. Lapen lori sarpo karkli arni pensi arve kejang botor bokan mesenji puta thanponthu. Bangso along kadokave pini kethok kejirpon athan amen Deopani Than, Paklangso, Laichan, Dillai Langso, Turdung Langso, Toko Langso, Dhansiri, Dongthevang, Nahorchan, Numaligor, Lori Sarpo, Havaricho arnam pharo arnam aphan thokjirponlo. Lagung boram upai pujo men polo mun polo. Men pujir mun puji the chok ke thini chok ke phola phuli hili nai pana hili longle palongle te chula. Pinpur dam me kedamtang ningkan hini aningkan ahut Bokajan Sub Division angkang havar barla apor ahut setame arve kejangjedet pen ajok hidi sai kechotiki arat atum hidi asok echom ta kecho-e mo avedet pen ningkan arjon anisan kecho longji mati hemtun isi anisan kecho longji aphan setame akesung chetong nangkok. Labangso alori sarpo mate ilitum abotor kemeji aphan, nelitum penang an arni pen, penang an akorte tu pen chingvai chingsai dolo. Kedamtang ningkan hini kethom do laba ladak laso ilitum alongri along, kekreng lapen bang kheti bati kechoklem longle pen ajok nelitum ta puthot labangso alam aputhak pen matha ponsi nelitum la lori sarpo lapen bangke, arnam pharo, havar kecho, havar kecho arnam pharo, lahai atum aphan thokjirlo pule pulote ilitum keduk kelak arat tiki kechotiki arat atum aphan anta isi, alanglitum akanghon akajinso, ipiji mene pu pensi pini nelitum ladak, kethok ponlo, lasi nelitum dak kadokave, havar, labangso, puyong te arnam pharo lapen abangke lori sarpo pen chenglok krehini, than krehini nelitum dak kethok kejir pedo ponlo. Lasi non nanglitum jok sitame thek pon longlo dak vomut vokan lapen ako non abotor jok sitame ilitum kadokave atum aphan abang non, arve ta kejang kadokave ta, theklonglo. Lasi, ilitum aphan arnam labangso akethok kejir arnam arjulonglo ma lapen keduk kelak arat atum aphan abang rappo ma pu ba penang aningkan abang kadokave labangso kedamtang ningkan hini kethom akesung pen jokpo pusi nelitum ningthe ponlo. Rong milom tovar keheno pen rat atum kachelengji aphan lata isi akesung ketheneilo. Lasonsi Phuloni MAC constituency keparlo Three Star Sikari Ingti arong along ta ko-an aningkan pen lone black topping atovar avepinlang. Laso arong arat aphan matha ponsi MLA Dorsing Ronghang lapen EM Kangbura Killing atum bor-i ponsi black topping atovar kaselam pangcheng ponlo. Bonta non barla arve kejang ahut laso atovar keselamdun rong ajok tovar along inghan kethok pen inghan atovar ason cheplangdetlo. Rat atum kachelengji aphan akesung dothukoklo. Bangso along MLA Dorsing Ronghang Three Star Sikari Ingti arong arat aphan mathaponsi tovar kevanpi apot Sikari Ingti arong arat atum pen MLA Dorsing Ronghang aphan kachoro pajirpon. Ali abangke vanlo melo labang chorolo MLA sir aphanta. Apilo atheke ningkan ko-an ne pen Three Star atovar ke tovar ali puke amen si tovar chot. Ta tovar ke-ik ke cherat longle pinlang. Nelitum bihek mane nelitum ke thek thek longlelang. Lapu-an le jo laso atovar ke. Bonta ningkreng apor ason le tovar keselam pangchengpon asonte mesenji. Bonta non barla apor ahut tovar keselam rong ajok inghan atovar cheplangdetlo. Lasi labangso atovar prapjin pen keselam patang serakji aphan Three Star Sikari Ingti arong arat atum pen MLA Dorsing Ronghang aphan kachiningripon. Sita non abangke tovar nangle chit sita apor ateng pen nanglele ba ningkreng ahut nanglele ajoine pen nelitum kitikuk abang kesung abang dokoklo. Atheke nelitum along non abangke barla si nanglerong. Si barla nanglerong ke non nelitum ke tovar kechelat kedam kevang abangke kasiksak thedung hangjanglo. Apotsi MLA sir aphan request lo, chiningrilo, atheke nelitum along atovar abangke prapjin pen rubbish mate sand gravel abang nangkethokji aphansi chiningrilo. Atheke nelitum ladak school kedam kevang aphan lapen keso ke-un-e lapen public atum kehelat abang akasiksak thetan hangjanglo. Apotsi MLA sir aphan chiningrilo, non prapjin pen sand gravel nangkethokji aphansi chiningrilo. Kedamtang Vosik niphai 10 arni Uttar Borbil Outpost keparlo arni kangsam porphai 2 ra minute 30 apor malom Uttar Borbil Kalibari along mobile phone showroom sok ketok amil pen pen kulat hum 80 me kecho hokvai cheplangdetlo. Laso me kechobom ahut adung arai arat atum pen kapamepdunji aphan bor-ilo. Bonta me kecho abang ahir kangtangrak ajok kulat ahem me kecho pen pajokdun un-edetlo. Kulat ahem koson pen tong me kechodetlo ne thangta puthekthe. Bonta laso ahut me arihing ame anta ave pusi rat atum pen than pachinipon. কি দোকান আছিলে? গেলামাল দোকান। অনুমানিক কেইটা বজাত? অনুমানিক আমিতো খবৰ পাইছোঁ 3টা 10 মিনিটত। এটা আগত, কিমান আগত লাগিছে এইটো তুমি নাজানে। 2টা 2:30 মান এনেকুৱা হ'ব নেকি? কিহৰ পৰা লাগিছিলে জানো এইটো? কিহৰ পৰা লাগিছে এইটো নাজানে। আমি গম পোৱা নাই। কাৰণ আমাৰ তেতিয়া যেতিয়া লাগিছে তেতিয়াতো আমাৰ কাৰেণ্টে নাছিলে। অ, কাৰেণ্টো নাই। তে ক'ৰ পৰা লাগিলে, কেনেকৈ লাগিলে এইটো গম পোৱা নাই। ঠিক আছে। Lakhai 22 Sarupathar MAC constituency keparlo Hanjanglangso Langteng along Karbi Anglong District Labour Union atum pen kangdang amei kedopon. Lapusonsi manpeng aluhi aman pen Bidya Sing Rongpi ILO meiphu, Longsing Kramsa meiphu, Karbi Anglong District ameiphu Raising Milik, chunbang CEC Manap Kramsa, West Karbi Anglong Labour Union lapen ari asangho atum chetongdun. Along alangli abangke organizing secretary lo alangli ta. Adunthu alanglitum pen kejaipon atengke, labour mate chongdat chotelo atum aphan setame isi kaiketa kejok van nangji lapen members ke-endun rintiji aphan pachinipon. Chongdat chotiki arat atum la-an akesung la ajoine pensi itum koson pensi laso kesung pen kejokji ma, labangso kemang pensi pini itum dak Hanjanglangso Area Committee along sabrang nelitum nangseng nangkoklo. Si laso along alanglitum tame lamchak nangchipidunlo je president secretary pen chenglok kaprek kaprek arpu ensi alangtum mesen pen ephrang kevangji aphan klemdampo pusi alangtum tame lamchak nangchipidunlo. Si nelitum ahin pen tame kaiketa ningjeponlo je ephrang abangke ilitum Karbi Anglong arat do-an, chongdat chotiki arat do-an, ilitum jakong chelongra ilitum aphrang. Ilitum Karbi Anglong along sitame ilitum bahira pen kevang, mate angtan pen kevang a-labour do, lasi lahai abangphu bangphi atum aphan sitame nelitum pini pen than pachiniponlo je membership abang deng-et nangji. Lapen jongsi ilitum along membership dengde pulote ilitum abang la kesung dokokji, athe abangke ilitum kam keklem abangphu bangphi atum aphan ke ilitum cheraikomji aphan abangsi ilitum methang amonit pu ilitum kachiniji aphansi nelitum kedengponlo. Apotsi ilitum abangke kadokave sitame ilitum laso methang amonit kachiniji kapangthekji aphan abangke membership do nangji pusi nelitum pulo. Lasi hem ke kachongdat abangphu Lapen ke ladak ahem ahemphu atum sitame nelitum kachiningri abangke membership dengning pusi pulo. Jongsi mo hala lo aron along vanglo pulote mo hala hem ahemphu ta kesung dokokji, lasi lapu puta ilitum akesung kavedetji aphan abang kachinghon thekji, kacherap thekji aphan abangke hem ahemphu lapen ke kachongdat abangphu sitame ladak membership dengning pusi neli pini ladak than pachini deganglo. Apotsi ilitum kadokave sitame ning aklong pen kacherap chitu abang ilitum akenangsot. Apotsi nelitum non kevangji 2024 January pen sitame lahai kenep kangnang ponji aphan, kachekeng ponji aphansi nelitum sai abangke dengponpo pusi neli kachinghon Karbi Anglong arat aphan sitame pachinilo mate chiningrilo je ilitum tongsekot pu abang kalidet nangji. Aphrangsi rat aphan pachini long nangji pusi nelitum pini labangso aro keseng along sitame lapi rat aphan than paklar ponlo. Apotsi kadokave tame ning aklong pen labour union pate ASU kali lapu abangke kadokave ta chinilo. Apotsi ilitum abangke thedung pinak inter. Pini Vosik niphai 11 arni adap porphai 10 apor milom lakha 21 Borjan constituency keparlo Dillai Joseph Memorial Hall along child merit aputhak cheroktok amei kangnipon. Bangso amei chepatirpipon Karbi Anglong Magistrate, Dillai Police lapen rong asar amei lapen KSA atumsi chepatirpiponlo. Lapen labangso amei athipi lake Say No to Child Merit arta kejum atum chepachor longle pu aputhak chethanpon. মানে বাচ্চা দিয়া, মানে জন্ম দিয়া মাইকীবিলাক, তাৰ পৰা 195 women-টো মৰি থাকে মানে। Labangso amei along alohi sarpo aman pen nangchetongdun Advocate Chaki Kashyap lapen Karbi Anglong Administration Dalmalu Hasnu lapen Doctor Jirjar Phura atum nangchetongdunsi mei ardi pidun. Lapen labangso amei jasemet Karbi rong asar lapen ASHA VDC under Dillai Police atum an chetongdun. Labangso amei along kachoro alamthe Dillai Police Second OC pen kachoro alamthe jaipon. Lapen kevangjilang arni India Constitution Act aron ateng pen kapathikpon labangso alam ardi piponpo pu ning chethe pen ason ason mesen alamthe chethanponsi mei mesen pen pachunpon. Hidipi pen Sarpinpo Tisso, Karbi Longri Abirta. হয়, আজি আমি ইয়াৰ ডিলাইত আমি চাইল্ড মেৰেজৰ ওপৰত এখন এৱেৰনেছ মিটিং এখন পাতিলোঁ। তাতে সকলোকে ভালকৈ বুজোৱা হৈছে যে আমি অসম চৰকাৰে, আমাৰ district administration plus police ফ'ৰ্চে আমি সকলোৱে চেষ্টা চলাই আছোঁ যে 2026ৰ ভিতৰত আমি চাইল্ড মেৰেজ আমাৰ অসমত আমি শেষ কৰিব পাৰোঁ। আৰু আজি ইয়াতে আহিছে, বহুতখিনি মানুহ হৈছে, আপোনালোকে দেখিছেই, টিচাৰ্ছ আহিছে, ষ্টুডেণ্টছ আহিছে, সকলোকে ভালকৈ বুজোৱা হৈছে, এক্টছখিনি ভালকৈ বুজোৱা হৈছে, গোটেইখিনি ল, লিগেল একশ্যন কি কি হ'ব পাৰে। আৰু আমি আশা কৰিছোঁ যে আমি আমাৰ কাৰ্বি আংলং, আমাৰ বোকাজান ছাব ডিভিজন সকলোতে মানে চাইল্ড মেৰেজ যিটো চলি আহিছে বহুত দিনৰ আগৰ পৰা, সেইখিনি লাহে লাহে কমি যায়। আৰু আমি সকলোৱে মানে গাৰ্ল চাইল্ডক আমি ভালকৈ মানে ৰেচপেক্ট কৰোঁ যাতে সকলোৱে, সেইখিনি আমি চেষ্টা চলাই আছোঁ যাতে আমি সফল হওঁ, সেয়াই কামনা কৰিলোঁ। ধন্যবাদ। যোনটো আজি মানে প্ৰগ্ৰামটো হৈছিলে, আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন আৰু আমাৰ পুলিচবিলাক, আমাৰ হেল্থ ডিপাৰ্টমেণ্টো অলপ জড়িত আছিলে, আমাৰ social welfare department, এইবিলাক চব মিলিখিনি যোনটো মানে চাইল্ড মেৰেজৰ ওপৰত আমি এটা প্ৰগ্ৰামটো ৰাখিছোঁ। তো মানুহ ভাল গোট খাইছে, আমাৰ যোন যোন গোট খাব লাগে ইয়াতে, চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াৰ পৰা হওক, লোকেল পাব্লিক হওক না। তো আৰু কথাবিলাকো, ইম্পৰ্টেণ্ট কথাবিলাকো আমি যিমান পাৰালৈকে, ভাল কথাবিলাকতো নাই চাইল্ড মেৰেজৰ ওপৰতো, চব বেয়াই আছে। সেইকাৰণে সেইবিলাক কথাটো বুজিছোঁ বুলি ভাবিছোঁ, তাকে আৰু ৰেচপন্সো ভাল হ'ব বুলি ভাবিছোঁ। সেইকাৰণে এইটোৱে আৰু কথাটো না। Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.